Hola chicas, bienvenidas. Acompáñenme a estar haciendo un bonito diseño con esmalte ojo de gato. Voy a estar haciendo un mosaico. Para comenzar estuve dando 2 capas de este esmalte en color blanco y lo estuve llevando a lámpara entre cada capa. Con gel painting en color plateado estuve haciendo el delineado para figurar lo que es el mosaico. Aquí estuve utilizando, chicas, lo que son tonos morados de esmalte ojo de gato, pero la verdad a mí se me hace que se parecen demasiado. Como les mostré, tiene numeración diferente y todo, pero yo siento que se ve exactamente igual. No sé si soy yo o si pues simplemente me salieron igual, ya que pues no les veo gran diferencia, perdón. Y pues aquí quedó el resultado, se me hizo muy lindo, pero se parecen demasiado. ¿Qué tal les parece a ustedes?